næsta þátt. En ef þið lítið þá komist þú ekki út úr þessu herbergi. Þannig að fyrirgefið, honum verið frestað. Við sjást síðar. Eða hvað? Já, eða hvað. Það er þannig. Bíðans. Það verður glæsi gaman hjá okkur í kvöld. Sjást fljóti. Ái! Ái, af hverju þið get... Ái! Ái, nú erum við farin. En velkomna aftur. Nú ætlum við ekki beinlega þess að njósna. Við ætlum bara að kíkja. Hann má vita okkur. En við reynum að forðast það. Og í þetta skipti slökkuðu þið ekki ef við maður lendi í hættu eins og vanlega. Núna höfum við endalaust kveikt og vilja þáttum allt að vera búin. Gerið Stóri brói er að leika sem hamstur. Hamstur meldur hann. Ég held að ég sjá ekki núna. Hamstur líka. Hættu! Hættu, slepptu mér. Víst. Eins og þið sjáum, eru stóri bróðir galnir, alveg klikkar, sér ekki í löggunni bara út að vera að taka myndband sem ég að fann á YouTube. Hundra átján. Hundra átján svarar allir. Nú veitir það, syngdu upp símann. Þú veitir náttúrulega öll 108 svarar öllu og... Nei, hann er hamstur. Nei, ekki geta hamsturinn minn. Nei, hann er myndað mér. Hann er hamstur. Hann er myndaður hennar Bobbu. Ok, Bobba. Þetta ekki langt heyrðu, hættu. Hættu þess. Nei. Já, auka gleru. Já, auka gleru. Duru, duru, duru. Ég á auka gleru. Ég á. Slepptu mér. Nei. Slepptu mér. Takk fyrir passið. Hann er gleru, Búba. Já. Við þú, ég skal hjálpa þér. Erðu? Stundum eru stóri bræði góðir. Á. En ekki þau að pjöndra maður svona skilt. Herra, núna læs ég bara inni. Nei! Nei, just! Láttu að gera. Já, læs það inni. Æja, svo er stórblæð. Ég held að við þurfum að slökka á þeirra en við deyjum! Og svo er blæðast þetta og klikkar, eru það leika svo hlaupa hjóli? Harfi? Nei. Hann er kól klikkaður. Ég þetta fara. Yay! Ég ætla að keyra yfir þig. Drottmund, þú verð í fréttunum. Bless, bless. Fréttunum.